Hello, dam maw, kei ka min in Kam Sian Tung, Tung Tung hi. 95 kum in ah hei lei ah ka piang a, ka nu le ka pa in ka neu tung a kipan biakna ah hong pattah den mi khat ka hi hi. Tuni in keima gupkhiatna ngahna, ahih kei leh ka ngah dan hong pulak nuam ing. In a masa in ah Lai Siangtho tang khat sim ning. Rom a lian 10, a neu 17. Tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrist thu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan ahi hi. Ka nuntakna tawh kituakin ka theih thu in bang hiam cih leh, gupna i cih pen baih mahmah a, zong a haksa mahmah thu khat ahi hi. Tua ahih manin Pasian thu pen gengen kul a, siate'n zong pulaklak kul a, nu le pate'n tate a dingin thu ngetsak den kul a, Sunday school sia siamahte in Lai Siangtho sunga om tangthute le itna thute i gen det ding cimtak kei ni cih pulak nuam ing. A hangin ka neu tung a kipanin biakna sungah a khangkhia mi khat ka hi a, Sunday school cihte le biakna kikhopte pongmanin pai den in, ka nu le ka pa Pasian thu um ahihna tawh kituakin ka nu in zingsang simin biakinn ah thungen hong paipih den in, ka pa in nitak ciangin innkuan kikhopna hong neihpih den hi. Tua ahih manin ka neu tungah gupna ka ngah pah loh hang ka sungah gupna khaici le ahih kei leh pianthakna khaici pen om hi cih ka tel mahmah hi. August kha, 2018 August kha in ka innkuan in US ka tung uh a, 2009 June 21 ni Pate Ni lian in ah Sunday school ka pai a, ka Sunday school siamah ahi Siamah Pau in pa i hong itna, ka pa i te zahtak dan ding le pa i hong itna, ka pate un, pate'n ei a dingin bang sem hiam cih teng nasia takin hong hilh in ah, tua lai munah tu mahmah in na pate uh phungset unla, pa aw lungdam hi ing cih, na pate uh lungdamna pulak un cih hong gen hi. Ko hun ding tek hun hong pia in ah, kei a ding hun hong tun ciangin ka pa phungsam ding kithawi in, ka pa phungsam ding ka hiam sam lo ding ka zong thei nawn loin, Pasian Kha Siangtho in deihtakin hong lawng in ah, pa ahi Pasian itna hong telsak in, ka mittuite, ka situite hong tolh ziahziah in ah, tua lai munah nasia takin Pasian Kha Siangtho hong lawng in, Jesu in nang hong it hi, Jesu in kei hong it hi cih kammalte nidangah ka zakzak ngei hi in, ahi zong tu in a thakin hong thaksuak in, tua ciangin ah Pasian in nang hong it manin a tapa khat neihsun hong pia hi cihte ka neu tung pan ka zak hi napi in, tua ni in kei a dingin ah hong khum ngaungau in hong it bang mahmah a, Johan a lian 3 a neu 16na ah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin cih Lai Siangtho kammal pen kei a dingin Pasian in kei hong it mahmah ahih manin ci-in, Pasian in kei a dingin ah a Lai Siangtho kei viven hong kibulhsak in, a um mi khempeuh a cihna a um keimah ka nuntakna kisia nawn loin ka hin tawntung theih nadingin a tapa khat neihsun a hong piak dongin a itna hong lak hi cih mi lak panin Topa in kei ah hong khel ciangin ka nuntakna ah ken Jesu ka Gumpa le ka Topa in a sang thei ka hi hi. Pianthak kei ciang ka nuntakna a kilamdanna a lianpen ka theihna bang hiam cih leh, Lai Siangtho ka simteh, tua pen nidangin ah ka nun hong simpih, ka nung thungetpih thute tawh kei thungen hi. Ahi zongin tua ni a kipanin ah Lai Siangtho pen ken ka sim nop tha hong suak in, ka sim ciang Pasian itnate Topa in hong musak hi. Nidangin ka nung simpih lai-in tangthu bangin ka za a, tangthu bangin ka nu tawh ka sim khawm uh a, ahi zongin tun ka sim ciangin, aw, hih pen Jesu in kei hong itna hi maw, aw, hih pen Jesu in kei hong itna hi maw ci-in ah, tua ni a kipanin Lai Siangtho ka simteh Pasian in kei hong itna pen Lai Siangtho kammal sungah ka mu hi. Ka nu le ka pa kiang panin a thumang tawh ka kibat hangin Pasian i gupna ka ngah khia kipan pen ka nu le ka pa zong ka zahtak dan le ka it dan pen ka gen theih loh, a kigen theih loh khat in ah ka it dan le ka zahtak zong kilamdang in cih hong pulak nuam ing. Ahi zongin ah khat theih dingah ka lunggulh in bang hiam cih leh, gupkhiatna na ngah ni-in kha baptisena ngah lo pah, ngah pah lo kha ding hi teh, kei zong gupkhiatna ka ngah ni-in Kha Siangtho baptisena ngah pah lo hi. Ahi zongin gupkhiatna a ngah mite pen Pasian in ama Kha Siangtho a tang ding kha baptisena a ngah dingin hong deih hi cih hong pulak nuam ing. Kei in ah kha baptisena ka ngahna lian mun in ahih leh 2015 kum in ZBC Moab Tulsa pawlpi in youth camp a kineih kum in, tua kum in zong a crusade sung lian hi tektek loin kha nasepna a tuamtuam a omna kawm panin ah kei in ah kha baptisena a ngah hi. Tua manin tua ni-a kha baptisena ka ngahna pen tua ni hi. Tua manin ah hih munah hih kammal a za khate le hih thu a za kha mite in pawlkhatte sung panin ah a khangkhia le nu le pa i pattahna ngamtat hoihna tawh ngamta kha hi ni. Ahi zongin ah gupna pen ngah nai lian lo kha ding hi teh. Ahih kei leh pawlkhatte in ah gupna ngah khinsa hi dingin ah Kha Siangtho baptisma a lamdang a na ngahna om nai lo kha ding hi. Ahi zongin lunghimawh kei in. Bangbang na hi zongin a gupkhiatna a ngah nai lo mi khat na hi a leh Topa na neu tung panin na zaksasa thute tawh nang gupkhiatna na ngah ding lampi hong honsak ding a, gupkhiatna ngah khinsa na hi a leh nisimin na ki-apna tung panin mi khatpeuh tung panin Pasian in Kha Siangtho baptisma hong pia ding hi cih hong pulak nuam ing. A za a ngai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam.